aku. Hari ini kita akan buat video baru. Yang ini kita buat sajalah. Hari ini kita akan buat ini sampai dengan ataupun kalian tekan ayu, this one, tekan ayu, right, dengan cepat is kalau kalian mau, mari kita tekan ni. Kalau aku ni dia tu tekan je ajunya. Sekarang kita akan aku dari Indonesia. Salam perkenalan. Okey, ini aku sudah tukar. Ini dia aku buat. Kalian tekan right dan simpan it. Kalau kalian dah ambil ini, kalian snap. Lepas tu kalian share dekat ayo. Okey. Lepas tu korang akan mana lah. Sini ke sini. Kalian tekan ni yang mula ini dan tadi tak ada kalian ini dia ni. Okay, kalian juga boleh tekan ini. Aja ya. Aku oh. Adik, boleh lah video tu. Boleh saja. Lepas tu kalian akan ya. Ini dia pertama. Post stage 1 pada 1 ya. Aku punya ini idea. Ini dia dulu. Okay, aku jadi ya. Dia jadi okay, kalian dekat ayu enggak aku mau coba ini. Tutup mata dia. Okay, kalian tekan rumah ini apa-apa saja. Tekan ni. Okay, kalian tekan 1.525. Kalian ini enggak apa-apa. Ini bersama ya. Yang aku ya. Cina aku. Okay, kalian tekan pose yang macam tadi ya. 82. Ada kalian dekat dia. Ada kalian screenshot ya. Ini pun ya. Ya, aku tengah cari. Ini screen recording. Ini long screenshot. Okay, kalian tekan long screenshot. Sudah dah. Lepas tu kalian keluar. Tunggu dia 1 minit. Tunggu 4 dewa ya guys. Bye.